Buju buju. Buju buju. Witwa nde? Witwa nde? Buju buju. Ndabwiga isuguti? Ndabwiga isuguti? Ndabwiga isuguti? Reka kugira. Chafu. Ndabwiga isuguti sawa? Okay. Witwa nde? Witwa nde? Inde? Alia? Okay, sawa. Akazina keza. Ndabwiga isuguti rero. Alia? Iki gisuguti ndakiguhaye. Ugikuye he? Ugikuye he mama? Ugikuye he? Bakuru bange manyi chokora. Bakuru bange manyi chokora. Bakuru bange manyi chokora. Bakuru bange manyi chokora. Yes. Bakuru bange kiwano gamba kiwano. Bakuru bange manyi chokora. Bakuru bange manyi chokora. Yagara chisebo nawe. Tuliwaona. Tumanyi chokora. Gamba nawe. Dukorana bulungi. Ututegede bakuru. Tuliwawana. Nshobora kwicara mu bakuru wambaye ibirato. Ibirato byambure. Ambura ibirato. Bakuru bange. Ukibazanye. Urumva nyakubaho. Jewe sanze mfise ikibazo. Ndafise mwene wacu tuvukana mu ndimi. Rero agomba kunshira hasi. Yitwaje amafaranga asanzwe afise. Narinje kugusaba mumfashe nanje nshobore kumushira hasi. Uzamukoze. Ugomba tumukorere iki? Gamba sebo. Amatiramu lolu kasolemacha. Katandika butandis. Tugana maso. Amaso sindabitahuye. Bakuru nawe. Nyakubaho je ndimi sinzi nyinshi nzi Kirundi gusa mvuga Kirundi. Tugamba nawe Ruganda turumanye nyo nawe ugomba tumukorera iki? Murumanye nyo
murumanya inyogote sindagitahuye. Ugomba tumukorera iki? Shaka tumwice tumukorera iki? Je kubisaza nashaka mumwice kugira ngo bikunde sigane itunga giwe. Namukotse. Uyagara fe wafe. Tubikora Burundi. Kwica turabizi. Abakurambere barabizi. Bari hano barabizi. Mega yitwa nde? Izina giwe. Ivugire hano. Nyine michupa. Ego. Gamba nawe sebo. Kwatako. Yitwa Mungu yupo. Party. Sa. Yirasa. Nabagaba bange bagamba nawe bigamba. Yasa. Umva musore. Iryo zina niryo yizereramo. Iryo zina rirenga amazina yose. Yasa. Ntibishoboka ariko zina rishoboka ko yizerera mu Mana. Natwe bapfumu bwacu twizera Imana. Ivyo siko none ujye n'umuhimbiri yari ngaho niko mvuga ngo yizeba ntanasenga umuntu azize kunyica. Jangu hano tukuyagara nawe bakuru bange muri bakuru bange mufashize mumushirire hasi muzamukoze. This war you remember not to forget. Isi ni yamuhinduye that is number one. Remember not to forget my bro. Nawe ukizera Imana so kuva wawo sinkwagara nawe vawo genda wano vawo. Wesha. Yes, I feel. Amen. Rondera iki mu rugo rwanje kuko ibyishimo abatari banyenetse barahera icyo n'umurango barira
Ushatse kuvuga iki? Ushatse kuvuga se uwo mwana? Se uwo mwana ufise ararijoro n'umurango arira yipfutse ikibondo, ariko waje kumwegeka kundi mugabo atari se wiwe. Wesha, ivyo uriko uravuga mu rugo rwanje n'ibiki? Raka! Tukakwigira ivy'ubiki? Uwo mwana ufise nitwa Arya. Ikibondo cha Mungu yupo. Urakoze Mana, urakoze kunyisha Yesu. Yesu. Urakoze Mana, urakoze Yesu. Urera Mana. Mana yanje, ese dayimoni yantereye mu rugo? Ndakwinginze umvire mu nzu ureke kwigura ntera. Ibi ndashaka kugira ntukabigire abari. Mvira mu nzu. None nuranyukana ubwo n'amakonsi narayari. Ariko sinacitse intege. Jizabwira uwo mugabo witwa umugabo wawe, ukamubwira uwo mwana ko atari kwiwe. Okay, sohoka. Chef. Ngo twicare ngaha. Maria, ivyo numvise hagiye vyo ari vyo? Vyumvise vyibiri. Of course, urazi ivyo bariko bakubwira hajya hasi. Bebe, ndashaka umbwize ukuri. Navyumvise kuva yinjira kugeza mwirukana. I did everything, mama. Babe, please. None ugomba ufate ibintu ukajya gasazimira katanakomeye no mu mutwe kavuze uvyemere. Come on, sweetheart. Urukuru ni inkuru. I can tell and I can even feel it. Uranyizera? I really trust you, ariko urukuru niyo nkuru. Urabona ukuntu yari yambaye? Umuntu sinzi ngo nakagabo, sinzi ngo na muhungu, sinzi ngo ni iki. Ucuza kumwe ibintu aradodoye, arinjiye. Ibintu byose avuze rero tushe tuvyemera. Ariko ko twizera Imana. Ari n'umwana wawe. Mama, uriko twizera Imana.
se twizera Imana nivyo ngaba nigisigura ko umwana atari gwawe kuba wo mwita kagabo cyangwa uwundi muntu ariko menya yuko hari impamvu yatumye ashika ngaha. Please babe murazinanye basi I don't even know I don't even know him. I don't even know him. I don't know. Okay rero niwemera ukuri kwanje jewe nawe nitwe tubana none aye aza kwivanga mu mubano wacu. I don't know man. I don't really know. Baby, I can't even understand. Ntabwo ushobora gutahura. Sheri nizere ndagusabye umwana ni gwawe nta mpamvu nimwe yotuma ndakubesha please byizere. Anje gabanya amarangamutima ubimbwire byose uko byagenze kuko nta wundi mugenzi ufise atari jewe. Kuko nabikubwiye ndabona urugo rwanje rugiye kunanira kandi nawe umugabo wanje wa mugabo twahorana yaraje mu rugo atangura kuvuga ko imbanya atari umugabo wanje kandi umugabo wanje yarahari. Anje akumbwira ivyo byarabaye n'ukuri umugabo wawe uvuga kwiki? sinzi ukuntu nabikubwira ubu ntitugicana uwakana umugabo wanje ugeze ko ntibwo yo kumubwira ko yonkubita kandi ufise inda nyimvuka. Anje ndabona bitoroshe ikintu rero numva ni ugusaba Anje ni uko bakwegera abavyeyi bakabibabwira kugira barabe ico bokora bakabijamwo kugira nawe uronke ko wokoroherwa mu mutima. sinzi ko uvyumva. Wasubiye ndakubaza wasubiye? Nari kumugenzi wanje wari kumugenzi wawe wani kangana kugiye ko jinta gitoki ukatunena ugashyira mu dusereri udupwaro ibintu by'ubuhuzo ngaho ukakibaza ko je no bige. Ikigira kabiri nakubwiye gutasanga api mu rugo siwe ndiko ndabaza nakubwiye gutasanga api sheri wabaye iki uyu munsi wabaye iki wana baye iki ibi ni bibi ibi ndiko ndabona ni nabyo ko atahura kimwe ku kindi pa hanze
nkuko wansunitse je sinagusunika no sinakumena no kumena ibanga banga umbiriza rero sheri nuso kumamagara sheri sheri hakuni nuso kumamagara sheri mbabarira urazi ko nagukunze ntumbwire ko urukundo nagukunze ari nka wa mugani baca ngo amaso akunda ntabona ndagusavye mbabarira hari ivyana vyiza vy'amataye vyavutse muri 2000 Imana yarahinduye iforoma vy'inzobe bifise po naturel hajya wari wagenga urashira agati mu nyongo je nagukurikiko ngurukundo jewe na wewe Sahiri na France umvigyo zina Francine ayo mazina kuri jewe ni kuvuga yuko jewe nagukurikiye we maskini ya Mungu nishakira ubutunzi ariko baho tugeze ndaburimo inzu izina niciye Sahiri nibiri ndane bijewe Sahiri bisobanura iki sinkigukeneye muri no rugo iyo uvubira hazi subira hariya gira sindiko ndabona neza ko sindiko ndabona ivyo ari byo wahumye dufate ko wahumye bimaze ko ndiko ndabona neza dufate ko wahumye sheri nibiki shaka kumenya ndakubye tera imizigo ugende sheri ntukinisha umutima wanjye ntabyo ntusa kumenya gukisha imitima tera ugende sheri ntumbabarize umutima ndakwinginze ndabwiye so ugende Francine mbabarira sheri none mbabarira ndakwinginze ubabarira ndakubarira mu biki sheri urukundo nagukunze ndagufyata gusho kumenya by'urukundo sohoka rimwe sohoka kabiri sohoka gatatu Gakiza Gakiza wanje mwiza ndaza uranyumva ari kure yanje reka mpere kugushimira kuko utameze nk'abandi bagore batererana imbaye baca bazikurayo uri umugore w'icitegererezo azoguha yandaguha yagize
ntirengagije n'amajambo wambwiye kutazigirira kure yanje. Twatandukanye imibiri ariko imitima n'amaraso bizohorana nkuko wamibingira kuva na kera. Gakiza mwiza, basi mbwira izina ry'umwana waje kuko yitwa Ali. Nimba yitwa Ali, ku by'ukuri turarakunda ariko tukarota kumwe, kuko iryo ni ryo zina nanjye nari nareretswe. Nta makenga mfise kuko uracyari uwanje. Mungu yupo. None ko tugiye biherera. Uramuhevye?